Пӗтӗм пурнӑҫ театр. СССР халӑх артисчӗ темиҫе хут Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫулне вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑван кӗтесӗнче паллӑ турӗ. Уявра Алексей Енейкин пулса курчӗ. Тӑван районне Валерий Николаевич мӑшӑрӗпе, Раҫҫей халӑх артисчӗпе Нина Яковлевӑпа, ҫывӑх ҫыннисемпе тата ӗҫтешӗсемпе ҫитрӗ. Малтанах вӗсене Шӑмӑршӑри вӑтам шкул хапӑл турӗ. Паллӑ ентешне сума суса кунта пысӑк уяв хатӗрленӗ. Валерий Яковлев хӑй те парнепе килнӗ. Халӑха Федор Павлов ҫырнӑ «Ялта» драмӑна ҫӗнӗлле лартнӑ премьерӑн сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Эсӗ маншӑн питӗ хитре. Эсӗ те маншӑн питӗ хитре. Валерий Яковлевӑн пултарулӑх кун-ҫулӗ те пухӑннисемшӗн кӑсӑклӑ пулчӗ. Сцена ҫине тухнӑ артиста шкул ачисем ҫӑвар карса итлерӗҫ. Виҫпӳрт Шӑмӑршӑ ялӗнче ҫуралса вӑрҫа пула ашшӗне курмасӑр ӳснӗ вӑтанчӑк ача ҫӑпатапа шкула ҫӳрени, вӑрттӑн майпа Шупашкара кайса Мускавран килнӗ комисси умӗнче экзамен тытни, унтан ытти чӑваш ҫамрӑкӗсемпе пӗрле ҫӗршывӑн тӗп хулинче Луначарский ячӗллӗ театр искусствисен институтне вӗренме кайни, малаллахи ҫитӗнӳсем пӗтӗмпех ачасене ҫунат хушса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшакан хавхалану. Халӑхшӑн, ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын пулас тесен йывӑрлӑхран хӑрамасӑр малалла талпӑнмаллине каларӗ вӑл. Пӗр суймасӑрах калап ӗнтӗ, Шӑмӑрша саккӑрмӗш класа ҫӑпатапа ҫӳренӗ тесе. Атӑ-пушмак пулман вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Ҫапах талпӑннӑ. Ҫавӑнпа та сирӗн умӑрта пӗтӗм тӗнче уҫӑ. Тӗллевӗре суйласа илӗр хӑвӑр пурнӑҫра халех ача чухнех. Ҫав тӗллеве пурнӑҫлама ан ӳркенӗр, вулӑр, вӗренӗр, ӑслӑ пулма тӑрӑшӑр. Шкулти тӗлпулу хыҫҫӑн артистсем Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра пухӑнчӗҫ. Валерий Яковлева тӑван килӗ умӗнче Луиза аппӑшӗ тата ял-йыш ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Пӳртре уяв халӑхӗ кӗрекере сӑйланчӗ. Ӗлӗкхи ҫурт ӑшшине Яковлевӑн ялти чи ҫывӑх тӑванӗсем тытса пыраҫҫӗ. Ачаран ӳснӗ сӗтел хушшинче тӑвансем пӗрле чух ӗлӗк-авал пулса иртни те аса килет. Ун чухнехи пӗчӗк ача Иҫти Валери пысӑк сумлӑ ҫын пуласса кам пӗлнӗ? Ҫакӑнта сӗтел хушшинче ларса урок туса ларатчӗ те ӗнтӗ вӑл, асатте ҫавӑнта ларатчӗ ӗнтӗ вӑл. Санран пулмасть ҫын пуласси тетчӗ. Мӗн? Хӑра, ашкӑнса та мар ӗнтӗ, хӑрах ури ҫакӑнта сӗтел ҫинче ташласа тӑратчӗ, чӗлхи юрласа выляса ларатчӗ. Тӑван хуҫалӑхри кашни кӗтес хаклӑ. Анкартинче 10 ҫул каялла лартнӑ Яковлев паркӗ хунать. Кунта Валерий Николаевич вӑй пухнине калать. Ҫакӑнта урапа пусса ҫӳресессӗн те темле вӑй кӗрсе кайнӑ пек туйӑнать хӑват. Сайра килет пулин те вот килсессӗн вӑй илсе кая пурӑнма, ӗҫлеме ҫӗнӗ спектакльсем ҫуралаҫҫӗ пуҫра, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ спектакль лартма. Ачалӑх аса илӗвӗсем художнике пулӑшаҫҫӗ искусствӑра. Ачалӑх аса илӗвӗнчи ӑшӑ туйӑмсемпе киленнӗ хыҫҫӑн юбилей каҫӗ Шӑмӑршӑри культура ҫуртӗнче халӑх пухрӗ. Сцена ҫине тухакансем Валерий Яковлев пултарулӑхне чи ҫӳллӗ шая хурса мухтанине каларӗҫ. Вӑл лартнӑ кирек мӗнле спектакль те халӑх пурнӑҫӗнче мӑнаҫлӑ палӑк пек пулса юлнине палӑртрӗҫ. Чӑнах та, 80 ҫултан ҫуррине 40 ҫул чӑвашсен тӗп театрӗн илемлӗх ертӳҫинче ӗҫлекен сумлӑ режиссер тӑван культурӑна ҫӗнӗ шая ҫӗклеме пулӑшнӑ. Шӑмӑршӑ районӗн кӑна мар, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫнӗ. Ҫӗршыври чи сумлӑ театр премине Ылтӑн маскӑна тивӗҫнӗ пӗрремӗш артист та вӑлах. Валерий Николаевичӑн ҫитӗнӗвӗсем пирки вӗҫӗ-хӗррисӗр калама пулать. Военный класс ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн театр пысӑк гастрольсене ҫӳреме пуҫланӑ. Мускавсене, Санкт-Петербург, малтан Ленинград пулнӑ ӗнтӗ, Хусан, Самара, Ульяновск тата ытти-ытти пысӑк хуласене тата пысӑк тӗнче фестивалӗсене ҫӳренӗ вӑл яланах. Унӑн спектаклӗсем фестивальсенче яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисенче вӑл ҫӗнтерсе илнӗ. Паллӑ актер, чӑвашпа вырӑс театрӗсем валли икӗ ӑру артист вӗрентсе кӑларнӑ сумлӑ режиссер 80 ҫулта та пысӑк ӗмӗтсемпе пурӑнать. Чӑваш сценинче. Чехов 100 ҫул каялла янранӑ. 1919 ҫулта. 100 ҫул лартман, 100 ҫул ытла. Вот халӗ ӗнтӗ Чеховӑн «Чайка» пьесине лартма хатӗрленетӗп. Ӗмӗчӗсем пур, шухӑшӗсем те пур. Вӑй ҫеҫ ҫиттӗр. Турра тав, ҫак таран мана Турри пулӑшсах пынӑ. Чӑваш театрӗнче 60 ҫула яхӑн тӑрӑшакан Валерий Яковлева, паллах, ӗҫре те, килӗнче те мӑшӑрӗ хавхалантарать. Питӗ яшка юратать. Ну, яшкине ҫиме хӑйӗн ӗмӗрӗнче вӑхӑчӗсем питӗ сахал пулнӑ. Ну, вара питӗ юратса ҫиет. Яшка ҫитерсех ҫакна 80 ҫула ҫитертӗм-ха. Юбилей каҫӗ лӑк тулли зала артистсем туя туй пек тӑвари камит лартса савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.